demeure seule avec mon époux. Mon lot sera celui des fleurs. Je n'aurai plus qu'à me faner et à souffrir. Non. Non, ma jeunesse est trop précieuse. Comme une valkyrie, je veux accompagner Bengt, partager sa joie, calmer sa douleur, suivre ses pas, veiller sur son sommeil. Et le peuple étonné verra passer le beau cavalier et son épouse, Margit. Avec ce poison, si j'osais... Soyez le bienvenu sous mon toit. Il était bien pauvre quand il quitta le village. Et il revient accompagné d'écuyers et de soldats en armes. Que veut-il? Savoir si une douleur acide ronge mon cœur. Oh, tu es belle. Oh, je te veux ce soir. Lâche-moi. Cher Margit, donnez-moi des nouvelles de votre sœur. Mais va bien. Quand je partis, tu étais petite comme le farfadet des contes de fées, mais maintenant, tu es devenue la plus belle de toutes les jeunes filles. Encore, parle-moi. Depuis ton premier baiser, le ciel me semble plus profond. Plus beau aussi, le vaste monde. C'était donc elle. Fais encore que je t'aime. Elle à qui il a à peine pensé avant ce soir. Ce soir, il y a fête à Solhog. Ah, ah oui. Ah, il y a 3 ans aujourd'hui, j'ai épousé quand cette merveille. Vous sortirez de la messe. Vous viendrez à la fête et vous rencontrerez ma sœur. Tard dans la soirée, quelqu'un a dit de signe qu'elle était la plus belle vierge du royaume. Donnez-moi la main. Margit, il n'y a personne qui t'ait parlé de moi. De toi? Comment? Tu me demandais ce matin si un amoureux se présentait ici. Gosling. Si c'est ainsi, choisis-toi une petite pucelle tout farouche. Soyez tranquille. Combien plus joyeuse serait pour moi la fête si l'on devait ce soir me déposer sous la terre. Pour moi, la vie est sombre comme une nuit sans étoiles. J'ai vendu ma jeunesse. J'ai échangé mon joyeux espoir contre de l'or. Je me suis enchaînée de mes propres mains. Songez à toi, mon ami. Ce fut le seul bonheur qui me resta après que je me fus mariée. Ah, mec, t'es comme tous les hommes. Il m'envie d'être ton mari. Et c'est pour ça que je t'aime tant, ma Margit. Allez, viens. Il me semble que Margit était plus joyeuse quand elle était pauvre. Viens. Bon, rentre-t-il au moins et serre-moi un autre gobelet. Quelle affreuse pensée. Je ne comprends pas, elle me poursuit partout où je vais. La fiole. Une seule goutte de ce poison dans le verre de l'ennemi, et peu à peu ses forces et sa vie l'abandonnent. Mais... ce poison était destiné au roi. Vous savez pourquoi je viens et vous êtes irrité. Il eût été plus digne à vous de demeurer dans le palais du roi. Vous savez que je suis condamné à mort. Condamné? Et alors, oui, une nuit. Reste. Où je demeurais sur le pont, où mes pensées avec les mouettes blanches s'envolaient vers mon pays, deux voix chuchotèrent derrière moi. Je me retournais, c'était lui et elle qui parlaient. Ils ne me virent pas. Mais moi, je les distinguais tous les deux. Tout est sérieux, soyez-en sûrs. J'ai déclaré le verre en main que je serai votre beau-frère. Vous verrez si je tiens parole. Il serait doux de mourir ainsi, n'est-il pas vrai? Qui peut séparer deux êtres qui s'aiment? Mais dis-moi, qui est-ce? Et qu'as-tu répondu? Je n'en sais plus rien. Mais tout me semble nouveau et joyeux depuis le moment où il m'avoue son amour. Le signe, tu ne l'as presque jamais vu avant ce jour. Quoi? Elle! Comment ça?
La sienne? C'est Signe que je veux épouser. Hein? Pardon? Signe? Signe, il va se lancer! Quoi? Devant Dieu! Arrêtez cette comédie inutile! C'était de Bengt que tu parlais? Je comprends tout maintenant! Mais Bengt est un brave garçon et il aura ta sœur. Nous vivrons tous ensemble comme de bons voisins. Et nous passerons le temps ensemble avec les femmes, à boire et à causer. Oui. Oui. Ouais, j'imagine qu'au début, Bengt me regardera un peu de travers quand je t'embrasserai devant lui, mais bon. Cela se passera avec le temps, je pense. Ton gobelet est plein. Eh bien, donne-le-moi alors. Je ne regrette pas de l'avoir épousée. Bien qu'elle n'ait en se mariant que des bijoux d'argent. Nous, Gusting! Je suis prêt à tout pour effacer ce crime. Je ne demande rien. Depuis 3 ans, le soleil n'a pas brillé d'un pareil éclat. Le voile est déchiré. La couronne fanée. L'ange a perdu ses ailes blanches. Je quitte le pays. Tu partiras. Et Signe te suivra. Margit. Comme vous allez être heureux. Es-tu heureuse? Oui. Oui, je suis heureuse. Ne fais jamais de moi ta femme et ton esclave. Ne sois jamais mon mari et mon maître. Mais mon chevalier. Mon poète amant. Je bois à toi. Comme rien ne dure. Rien. Excepté nos passions. Elles saturent l'air que nous respirons, se mêlent à notre sang, troublent nos pensées et leur fureur nous brûle jusqu'à la moelle. Chevalier, vous n'avez pas payé depuis 5 ans ce que vous devez à l'armée. 2 années sans récolte, réparation de la maison, cadeau de mariage, frais pour la noce. Votre dette s'élève. Votre propriété est hypothéquée. À 600 marques. Non, c'est la terre de mes ancêtres, elle ne le sera pas. Alors le roi prendra ce qui lui revient. La joie de mon mariage est détruite. Ma femme, qui s'attendait à une vie de liberté et d'indépendance, va recevoir comme cadeau de noces la promesse d'une vie de pauvreté. Et tu es en train de te confesser? Ce n'est plus la peine à présent que tu as une femme. Es-tu vraiment heureux? Oui, ma femme bien-aimée. C'est promis? Oui, attendez, attendez un an et je vous rembourserai, vous verrez. Absolument. Nous verrons. Monsieur le greffier? Eric! Je prierai pour votre bonheur. Où est le chevalier? Le maître est dans les champs. Fermez la porte que je n'entende plus le bébé crier. J'ai mal à la tête. Le tilleul! Voilà. Mon tilleul n'est plus là! Qui l'a abattu? Qui a osé? Le maître avait besoin de boire. Non! Pourquoi? Non, non, non! S'il n'y a pas d'émotion, a dit le médecin. Pas d'émotion? Ce n'est pas à moi qu'il faut dire ça. Donne l'ordre d'envoyer les chevaux disponibles chercher de l'eau. Tous les chevaux! Je suis moi belle. Ou alors est-ce que tu mens, petit miroir? Toi si brillant. Et vous, depuis 2 ans, vous n'avez jamais pensé à moi? Je ne sais pas. Dites-le, à présent, hors de danger.
J'ai eu celui que j'aimais. Ah, et je n'étais pas celui-là. Comme vous semblez changer. Mon air n'est plus vraiment le même, mais mon cœur, lui, n'a pas changé. Et moi, me trouvez-vous changé? Votre visage, je ne le trouve pas plus joli qu'autrefois, Madame Marguerite. Cette nuit, j'ai fait un rêve horrible. Vous n'êtes pas très poli, notre Gosling. La politesse est la mouche qui cache le hameçon. Je me promenais dans un bois qui aboutissait à la mer. C'était l'eau grise de l'automne. Et il y avait un tel silence que je pouvais entendre les gouttes de rosée tomber de feuille en feuille, étincelant comme une douce pluie. J'ai tendu les bras comme vers un sauveur. Je me suis jetée en avant et j'ai disparu dans un nuage lumineux où je me suis anéantie. Qu'est-ce que ça veut dire? Pourquoi m'as-tu menti depuis mon enfance? Pourquoi m'as-tu conté que la vie était un paradis où les roses fleurissaient à jamais? Pourquoi n'as-tu pas avoué que cette vie était pavée de déception, de douleur? Que l'amour était une douce illusion et le mariage un écrasant devoir? Moi, aurais-tu dit la même chose si nous avions été pauvres et obligés de toujours vivre ici, en bas? Obligés? Ce n'est jamais agréable d'être obligé. Ou que ce fut notre devoir. Notre devoir? Obligation et devoir ne sont-ils pas la même chose? Tiens, tu n'aimes pas le devoir? Non! Je ne vois pas pourquoi nous nous ferions du souci sans raison, puisque nous ne sommes pas pauvres. Tout comme je ne comprends pas pourquoi tu as battu spécialement le tilleul devant ma fenêtre, alors que tu n'en avais pas besoin! J'en avais besoin, mon amour! Mais il y en avait tant d'autres et tu savais que... J'ai abattu les autres aussi! Mais qu'est-ce qui s'est passé pour que tu aies changé à ce point? Nous sommes mariés! Les gens attendent des ordres! Non! Le ciel est déjà tout noir, non! Non! Oui, le ciel vous a donné cette maison en se servant pour ma perte de cette femme égoïste! Remerciez-la! Je vous en supplie, croyez-vous que je vais me faire payer comme une putain parce que cet homme a volé ma jeunesse! Il peut garder mon patrimoine! Il me cracherait dessus s'il me le donnait! Je pourrais à nouveau t'aimer. Je veux dire qu'aujourd'hui, une femme seule, ça n'est toujours pas très bien vu. Pourrais-tu m'aimer, toi aussi? Peut-être. Toi, tu es un homme. Un vrai. Tu es né pour être un seigneur. Tu es si froide, Signe. Je suis comme une fleur mordue par la gelée. Je vais embrasser cette fleur et tu sentiras comme la chaleur de mon âme va te ranimer. Oh, Païs, l'autre était né pour être un paysan dans son champ! Thank you.